ပိတ်ဦးနဲ့ ဖရုံသီးဟင်းရည် ချက်နေပါတယ်။ ဆရာစား ဟုတ်တယ်။ ကလေးတွေတော့ မပါဘူး။ ဝေရှင်။ ဒီမှာလုပ်လိုက် ပိုကောင်းတာ။ ဒီမှာ ပိုအဆင်ပြေမဲ့ပုံပဲ။ နေခေါ်မ။ Hi. Hi ကဝနေလေ။ Hi. Hi, hi. Bye bye. Hi, hi. လာ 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 လာ။ အကြောင်း အကြောင်း အကြောင်း။ Gvray dvpvt ap núngshì we, ap núngshìlv́m shvrē rì wa íshà wa we mvkún cì. Kalvbo íe a ne, kalvbo. Nøngmaq rvp nø wedv́m wàng rvp íshàe. Ngà bø̀ng nø wedv́m wàng jù ǿngàe. Amè nø ngà chø̀mè nkø̀m gae íe, ngà cèmè tø̀mìshín, ngà shv̀ng nvng íe, ngà cè jù kang íe. Minda, minda. Nøngmaq rvp nø wadv́m kong rvp íshà ó. Wadv́m kong kong ngàe ngà nø shaqmè ngvzø nìzì íe. Vpè nø pèlún íe. Vpè nø sárv̀m íe ó. Nøngmaq rvp gø. Gvray jejú svrvt nø adø mel gaq tø íe. Gvray jejú svrvt gvray oqà wa íe. Nøngmaq rvp nø dvkø̀m pungzì ong maq rvp íshàe. Yamè nø lvmboq mè Esther íe. Yanø Rosaline íe. Nøngmaq rvp adø RCC Texas Forward, Dallas Forward yv́ng kèní RCC shvngø̀m rérì nøngmaq nvmlat ni taq shvngkàn yv́ng dì nø yadø júrøt shàì nø byo we boycè chì ung wàì rvt nø gvzà gvray jejú kaq shvgòn íe. Yakvt dèní. Yintang rvp íshàe. Yintang pèshá íe. Ya. Kadv́ngte. Shvngbe svng pàmvrà íe, nøngmaq rvp nø ngvtzu pùngrvm maq rvp íshàe, ngà nø ngvtzu pùngrvm ngàe, yamè nø ngà lvmboq mè, Kùmpv̀ng nvng íe, amè nø zida rvm íe, amè nø zida shvr íe, kvt nø ko nø yøpbø̀í mèzimøn íe ó. Shvngbe svng pàmvrà íe, ngàmaq nø Texas Forward yv́ng vlì nø RCC shvngø̀mré taq member íshàe, shvngbe svng pàmvrà íe, gvzà oqà wa íe. Chini. Pàmvrà rvp nø pungzí rvp íshàe. Wa íe. Pàmvrà nø nvng vpung dø. Wa íe. You're not listening. Three. Go! Apè, apè, tiq gø na tø̀n da nø. Ni gø. He. Shø̀m gø. lé shì rá lé. Angí dvkøm bó kèwa nà kì shì nì. Lamdvm yv́ng wa. Ang chø̀mè lé bó kè mì nà kì shì nì. Nyi rong dang dè rong shì rà lé mì rà. Anà lé bó nìgø. First, first one. Second, second round gø shvla le. Ngvmshì, ngvmshì. တစ်ခေါက်ပဲရမယ်နော်။ Okay, okay. အမျက်အကြာကြီးမထုတ်ရဘူးတဲ့။ Hello. Amè yé lọ.